Telespetadores, relasiona ho falesimentu Papa Francisco, sarani sira iha Dioseze Dili kontinua halo orasaun no sunu lilin hodi presta omenajen ba Papa Francisco iha monumentu Nossa Senhora Imaculada Conceição Lecidere. Atu hatene informasaun kle'an liután, ami-nia jornalista Jacinta Lemos iha ona terrenu. Halo favór, Jacinta. Obrigada, Júlia da Costa. Ouvintes no telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Jacinta Lemos, daudaun ne'e ha'u iha hela monumentu Nossa Senhora Imaculada Conceição Lecidere, hodi atualiza ba ita-boot sira situasaun atuál iha fatin ida-ne'e. Hanesan ita-boot sira haree ha'u-nia sorin-sorin, sarani sira nakonu hodi halo orasaun iha fatin ida-ne'e. Relasiona ho falesimentu Papa Francisco nian, tuir informasaun ne'ebé ita hotu rona katak Santu Padre hakotu nia iis ho idade 88, iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. Molok Santu Padre hakotu nia iis mós iha loron ida antes, sei hato'o hela felisitasaun Santa Páskua nian ba sarani katólika iha mundu tomak. Ouvintes no telespetadores, ho novidades triste ne'e, sarani katólika barak mak sente lakon, tanba lakon ita-nia ukun-na'in kreda nian, ukun-na'in katólika nian, ne'ebé sai hanesan inspiradór ba pás, justisa no fraternidade. Ouvintes no telespetadores, iha novidades triste ida-ne'e, hanoin hikas Santu Padre ninia di'ak sira ba sarani hotu-hotu, ha'u hanoin katak sarani sira barak hatudu sira-nia sentidu kondolénsia no domin ba Santu Padre liuhusi asaun konkreta sira, hanesan halo orasaun espesiál ba Sua Santidade nia klamar atu ho laran luak Maromak nian, nia bele hetan fatin iha moris rohan-laek. Ouvintes no telespetadores, hanesan ita-boot sira akompaña mós daudaun ne'e, orasaun ne'ebé maka ha'u hanoin dirijidu husi sarani sira iha fatin ida-ne'e, ita-boot sira bele akompaña hananu orasaun sira dirije espesiál ba Sua Santidade Papa Francisco. Iha momentu ida-ne'e mós ami hakarak atu lori ita-boot sira ita bá rona hamutuk sentimentu husi sarani katólika ne'ebé mak mai partisipa mós iha fatin ida-ne'e, oinsá sira-nia sentimentu kona-ba novidades triste ida-ne'e. Ita bá rona hamutuk. Boa noite. Oke. Mana, ita bele fahe hela ba ami, oinsá, wainhira rona novidades triste kona-ba Sua Santidade Papa Francisco husik mundu ida-ne'e? Ya, nu'udar ema sarani oan, ita sente triste tebes, ita rona novidades ida-ne'e, tanba ita-nia Amu Papa husik ona ita iha mundu ida-ne'e. Tanba saida mak ita hakarak mai iha fatin ida-ne'e hodi halo orasaun? Ya, tanba ita nu'udar ema katólika, nu'udar ema sarani oan, ita tenke kumpre, depois ita tenke hato'o ona ita-nia sentidu kondolénsia ba ita-nia Amu Papa Francisco. Hanesan sarani ida, mensajen saida maka ita hakarak husik hela ba ita-nia sarani katólika sira iha mundu, liuliu hirak ne'ebé maka ha'u hanoin oras daudaun sente triste ho lakon Sua Santidade Papa Francisco ida-ne'e? Oke, hanesan ita ema sarani oan, ita tau ita-nia mensajen husi ita-nia Amu Papa ne'ebé mensajen ona mai ita durante ne'e, nia mai vizita iha ita-nia rai Timor, mensajen Amu Papa dehan mai ita dehan kuidadu ho lafaek sira, ho ba sira-ne'e hotu ita tenke haree ba ida-ne'e hotu. Obrigada barak. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak sentimentu husi ita-nia sarani ne'ebé mak ohin hato'o profundu tebetebes. Oinsá sarani sira ne'ebé mak mai marka prezensa iha ne'e domin ba iha Sua Santidade Papa Francisco. I hakarak informa mós ba ita-boot sira katak daudaun ne'e transladasaun mak toba Papa Francisco nian husi Kapela Santa Marta ba fali iha Bazílika Santo Pedro Vatikanu. I ita-boot sira bele akompaña mós iha ha'u-nia sorin-sorin, sarani sira barak tebetebes mai hananu hodi halo orasaun iha fatin ida-ne'e. Aleinde ne'e mós iha Timor-Leste, ha'u hanoin katólika hotu, sarani katólika hotu presta omenajen ba Santu Padre hodi tau ai-funan no sunu lilin iha fatin sira ne'ebé antes ne'e Sua Santidade vizita ba. Hanesan ita-boot sira hatene iha Prasa Tasi Tolu, ao mesmo tempo iha Madre Alma sira-nia fatin mós, ita-boot sira haree no akompaña husi sosiál media, katak iha horikalan, jornada husi parókia sarani sira husi parókia, hotu-hotu ba iha fatin ne'ebé maka Sua Santidade antes ne'e vizita ba. Hanesan ita-boot sira mós bele akompaña iha Monumentu Nossa Senhora Imaculada Conceição Lecidere, daudaun ne'e mós sarani sira nakonu hodi halo orasaun. Ema husi entidades oioin marka prezensa iha fatin ida-ne'e hodi hato'o profundu sentidu kondolénsia ba iha Sua Santidade Papa Francisco ninia hakotu iis iha mundu ida-ne'e. Ho esperansa ida atu Sua Santidade bele hetan fatin di'ak iha reinu lalehan. Iha ne'e mós, ha'u hakarak informa ba ita-boot sira, aleinde entidades oioin ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e, iha grupu kategoriais sira, ao mesmo tempo, iha ne'e mós marka prezensa husi Prezidente Administrasaun GMNTV, Señór Jorge Manuel de Araújo Serrano, ho estrutura tomak, hamutuk ho diretores, xefe redasaun, koordenadores, no staff sira hotu, mai fatin ida-ne'e mós hodi halo orasaun ba Maktoban Papa Francisco. I ouvintes no telespetadores, nafatin atualiza ba ita-boot sira katak iha fatin ida-ne'e wainhira grupu ida reza hotu, sei kontinua kedas ho grupu sira seluk ne'ebé mak daudaun ne'e hein hela espasu mamuk atu halo orasaun iha fatin ida-ne'e. I ouvintes no telespetadores, iha fatin ida-ne'e mós ami hakarak atualiza ba ita-boot sira informasaun balun ne'ebé relasiona ho falesimentu Sua Santidade Papa Francisco nian. Iha mensajen lubuk ida ne'ebé mak Sua Santidade Papa Francisco husik hela ba ita hanesan bukae fiar nian. Iha ne'e mós hakarak informa ba ita-boot sira, iha misa fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nian sei realiza iha loron sábadu, loron 26 fulan Abríl, tinan 2025, iha oras tuku 6 lorokraik, iha fatin Tasi Tolu. I ao mesmo tempo, ami hakarak mós informa ba ita-boot sira, hanesan ita-boot sira akompaña daudaun ne'e, Sua Santidade Papa Francisco ninia isin-mate ida-ne'e, iha daudaun ne'e ema hotu-hotu halo hela orasaun, balun akompaña husi ida-idak ninia fatin. Ouvintes no telespetadores, hakarak informa mós ba ita-boot sira katak depois de orasaun iha fatin ida-ne'e, sei kontinua kedas ho misa iha fatin ne'e iha oras tuku 8. I ouvintes no telespetadores, hakarak informa mós ba ita-boot sira, Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva mós desloka ona ba Vatikanu, hodi partisipa serimónia fúnebre Sua Santidade nian, no sei partisipa mós konklave ne'ebé sei realiza iha tempu tuirmai. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e maka reportajen badak husi Monumentu Nossa Senhora Imaculada Conceição Lecidere, fila fali ba iha Estúdiu Sentrál GMNTV Bebora, Dili. Obrigada, Jacinta, ba reportajen. Telespetadores, ida-ne'e mak reportajen husi Jacinta Lemos, iha Lecidere.